Hola clase fabulosa, vamos a empezar con repasar un poco de vocabulario con los animales y como siempre quieres estar desk ready, necesitas las tijeras, un lápiz y vas a empezar por cortar las tarjetas y vas a escuchar y copiar las palabras. Again, a reminder that for the blank flashcards, English on one side, Spanish on the other, and for the flashcards with a picture, the word goes on the other side of the flashcard, and you can write the English under the Spanish, that's optional. ¿Sí? Ok, muy bien. Hay muchos blancos. ¿Cómo es? ¿Cómo es? ¿Cómo es el elefante? El elefante es grande. ¿Cómo es el oso? El oso es marrón. ¿Qué come? ¿Qué come un delfín? El delfín come el pescado. ¿Qué come? ¿Dónde vive? ¿Dónde vive el tigre? ¿Vive en las montañas? So the English is here, the español is here. ¿Qué tiene? ¿Qué tiene un conejo? ¿Tiene muchas zanahorias en su casa? ¿Qué tiene? And these are some of the answers to the questions you just copied down. Again, you probably want to pause the video to write. El animal tiene. Vive en. So, ¿dónde vive el tigre? Vive en las montañas. Tiene. ¿Qué tiene el conejo? Tiene las zanahorias. Tiene el brócoli porque es delicioso para un conejo. Come. ¿Qué come un lobo? Come muchos animales. Come las plantas. And then now we're going to copy down some of the animales. So on the other side of this picture, escribe el conejo. El conejo es muy rápido. El conejo. El mapache. El mapache puede ser adorable. ¿Hay muchos mapaches en Northbrook y Glenview? ¿Sí o no? El lobo. El lobo vive donde hace frío. ¿Qué come el lobo? ¿Come los animales? ¿Come las plantas? ¿Dónde vive el lobo? El ciervo. El ciervo. El ciervo también es muy rápido. Y el ciervo come las plantas o a veces las bayas. El ciervo. Las bayas. Las bayas es una comida bastante popular para los animales, ¿no? Las bayas. Buen trabajo, clase. You're doing a good job. Los árboles. Mira, hay un acento aquí, ¿sí? Los árboles. Los pájaros viven en los árboles. ¿Tenemos muchos árboles aquí en Westcott School? ¿Muchos árboles? El castor. Es un poco adorable, ¿no? ¿Dónde vive el castor? ¿Vive cerca del agua? ¿Y qué come el castor? ¿Come insectos? ¿Come plantas? ¿Qué come? Vamos a descubrir. El coyote. ¿Qué come un coyote? ¿Hay muchos coyotes en Illinois? Coyote. El río. Es la casa para el castor, ¿sí? El río. Y puedes usar el río Mississippi, el río Grande, el río Nile. Hay muchas posibilidades con los nombres. El río. Mira, hay un acento aquí. Las montañas.
Se dice que los lobos viven en las montañas, donde hace frío. Las montañas. ¿Tú visitas las montañas Rocky? Las montañas. El pájaro. Tweet, tweet, tweet. El pájaro vive en los árboles. El pájaro. Hay un acento aquí también. El ratón. ¿Tenemos ratones en la escuela? El ratón es muy pequeño. Buen trabajo, clase. Make sure to paperclip your flashcards and put them in a safe place. Gracias. Buen trabajo.